Anthu akamati APM wabwera ndithu kuti azasinthe zinthu ku dziko la Malawi. Nkhani zimenezi zikuoneka ndithu kuti ndizoona ndithu akuoneka kuti mtsogoleri ameneyi sakupanga ndithu zinthu zocheza, amene anakwiya kwambiri makaposata ndithu kuti amaona zimene zimakhala zikuchitika ku dziko la Malawi, maka ndithu nzika amene zimazunzikira nde amaona ndithu zinthu zimenezo, nde padakale pano ndithu sakucheza ndi munthu, akungopanga zinthu za ntchito zokhazokha. Nkhani tu ndinena kuti adala kadula tikupeza kuti tikuwatsata bwino akulu amenewa, maka mbiri zawo zoyipa zimene ndithu amakhala kuchita mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Mkulu ameneyi ndi kagulu kake akuti ndithu panopa ali m'manja mwa polisi, ali ku chitokosi. Koma tisanapite ndi nkhani imene tate ndithu tioneka video kamene amaonesa kuti mkulu amene amaduduruzidwa atambwandidwa ndithu ndi apolisi masiku angapo apitawo. Koma pitoka ndithu tipite ndi nkhani yathu. Chabwino taonalo pamenepo mmene zikukhalira amene akunduduzira mkulu amene ulendo naye ku chitokosi. Ndefunso nkumati kodi ndi mlandu wanji umene ndithu mkulu amene ndi anzakewa maka anapalamula. Monga ambiri tikutsatira bwino maka ndithu pa nthawi imene chipani cha Malawi Congress Party chinali mphamvu, anthu akafuna ndithu kuti akachite zionesero zosonyeza kusakondwa ndimene ndithu utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party umayendesera dziko. Koma atumizidwa ndithu anyamata azikwanje amene amatumiza anali ndithu Richard Chimwendo Banda, zina limakhala pa namba 1, kuti ndithu ndi amene amapasa ndalama makosana amenewa kuti akapange zinthu zimenezo ndi cholinga choti apange defendi kulephera kwa utsogoleri wa chipani cha MCP. Ndetu makosana amenewa akapita kumeneko amakhala zonena kuti ndithu avala mamaski, ndi kuti kwinako ndithu anyamula zikwanje ndi akapeza anthu amene apanga zionesero kumakhala ndithu kuwatema kuwavulaza. Tinaona zimene zinachitika mu chaka cha 2024 pambowe pamenepo, pamene chipani cha Democratic Progressive Party chimafuna ndithu chichitise msonkhano wake ndithu ozungulira kumudera ndithu alilongwe umene amatchula kuti Blue Parade. Mkulu amene ndithu ndi kagulu kake anapita kumeneko, anaphwanyira magalimoto achina Alfred Gangata. Ena ndithu maosatira a chipani chimene cha DPP anatemedwa pamenepo. Tikopera kuti ambe nkhani imene tinaitsatira. Atafunsidwa a MCP anena zona kuti ndi a DPP okhaokha amene apangana ndithu chipongwe chimenechi. Achimwendo Banda anazayankha ndithu motero. Apolisi anangonena zona kuti tifufuza nkhanizo tione kuti kodi chisogo chikhale motani. Komano pa nthawi imeneja apolisi ndithu anali m'manja mwa chipani cha Malawi Congress Party, samagwira ntchito ngati independent, amapanga ndithu za chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Inspector General nthawi imeneja Merini Yolam. Kuchoka pamenepo ma civil servants maka ndithu aziphunzitsi afuna kupanga ma demonstrations ku area 18 uku kusonyeza kusakondwa ndi ndalama za malipiro zimene amafuna ndithu awakwezere. Kunapezeka ndithu kuti magulu amenewa achina Dala Kadula ndi anzawo anapita kumeneko ndi atanyamula zikwanje atavala mamaski. Apolisi anali pambali potero kumaonera ndithu kuti anthu akutemedwa. Mukaona chithunzi chikuswera pa skini panopo ndi kuti mmayi amene ndithu anavulazidwa ndi makosana amene achina Dala Kadula. Kuchoka pamenepo ku parliament ndithu aphungu otsutsa kumeneko galimoto zawo zinaphwesedwa kumeneko, zinaphwesedwa matayala. Magulu ake ndithu ndi amene ndithu achina Dala Kadula ndi anzawo ndithu achina Munro Makina, ndi kuti ndi amene ndithu amakhala kuchita mchitidwe oyipa ngati umenewo. Koma akafunsidwa apolisi ndi kuti palibe china chonse chimene ndithu amachita. Kuchoka pamenepo ndi kuti kukhala kuti tifuna kuchitika ndithu ma demonstrations, kumapeza zoti anthu akamba kusonkhana pa Lilongwe Community Ground, kumapeza zoti magayizi amene ndithu atulukira ndi zikwanje ndi amabwera chigulu kwambiri, atavala ndithu mamaski kuyamba kuthebula anthu, kumenya anthu, kuwavulaza anthu, ena kuwatema ndithu kumene. Akachoka pamenepo ndithu amapita ndithu m'manda mwa biwi akalandire ndalama kumeneko. Opereka ndithu amekhala ndithu amene amatsogolera achina Dala Kadula. Kuchoka pamenepo ndi kuti nali ndithu nkhani ya Sylvester Namiwa. Tikupeza kutambira satira bwino kuti pamene nthawi imene ndithu amafuna kupanga ma demonstrations okakamiza ndithu wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Annabel Ntalimanja ndi Andrew Mpesi ankafuna ndithu kuti makosana amenewa asagwiritse ntchito njira ya mathematics pa chisankho. Kunapeza kuti malo make ndithu anyamenewa achina Dala Kadula ndi anzawo anabwera ndithu chigulu kuyamba kwamenya a Sylvester Namiwa. Apolisi anali pomwepo, asilikali anali pomwepo. Tate ndithu tione mmene zinakhalira pamenepo. Taonatu pamenepo mmene zinakhalira
nde palibe ndithu china chonse chimene achitika. Nde the worst part is anapeza kuti magazi amene anawotcha ndithu magalimoto angapo, anawotcha minibus komanso ndithu anawotcha pickup imene anyamula ndithu zinthu za PS system. Nde maminibuswo analipo ndithu angapo. Kuchoka pamenepo ndetu anapanga ndithu sini yaikulu kwambiri, chifukwa tikatenga ndithu ndi zimene amakamba mtanyiwa amakhala kufotokoza kunazo noti achina Dala Kadula amakhuzidwa ndi zimene zinachitika ndithu kuchikangawa kumene kunafa malemu a Saulos Chilima amene anali ndithu vice president wa dziko ndi anthu ena 8 kumene kuja. Akuti ndithu amene achina Dala Kadula ndi anzawo amakhuzidwa ndithu pa ngozi imene inachitika kumene kuja. Akuti ndithu makosana amenewa anachita ndithu zinthu zina zake, ngakhale ndithu makosana ena amanena zoti ndi mapropaganda, komano zinthu zimenezo zimapereka sensi makani mmene zinthu zimakhalira mu nthawi imeneja. Komanso ndithu zithunzi zina zake zimene zinakhala zikuzungulira zimaonesa ndithu kuti makosana amene achina Dala Kadula anali ndithu chakumeneko chakuchikangawa uku masiku ndithu amene kunachitika ngozi imeneja. Kuphatikiza pamenepo akunkuyu anavomera ndithu kuti black box ilipo, kenako anapeza zoti asintha chichewa. Kuphatikiza akaswiri aku Germany amene abwera kusachita kafukufuku wa ndege imene anazavomereza ndithu nkhani yokhuza ndi black box kuti ilipo. Kumapeto kwake pokatusa ripoti achakwera ndithu atapita ku Germany zinapeza zoti zinewezo zinachotsedwa ndithu mu ripoti imeneyo. Komanso Richard Chimwendo Panda paja ndithu akuti anazanena zoti ndege imeneyo inadzaza chonsecho ndegeyo ina ndithu ndi anthu ochepa anthu 9. Achakwera anazanena zoti akuti anawuzidwa kuti ndege inafika ku Nzuzu, chonsecho ndithu ndege sinafika ku Nzuzu, inathera ndithu muchikangawa momwemo. Nde zinthu zimene ndithu zimapereka mafunso ochuluka makapa ngozi imene inachitika ndithu kumene kuchikangawa. Nde posatira zimenezo APM amakhala ndithu akuona zonsezo, amangodikira nthawi kuti makosana amene akazatuluka mboma ndi kuti akalowa ndi pamene ndithu akuluakulu amenewa azagwiridwe kuti ndithu alandire zilango. Ndipo tenga ndithu kuti makosana amenewa amakhala ndithu akutumidwa ndi akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party nthawi imeneja. Zimangoyenera ndithu kuti makosana amene amatuma amenewa nawonso ndithu ambwandiridwe akaweruzidwe chifukwa chochita mchitidwe ndithu osalongosoka ophwanya malamulo mwadala. Chonsecho ndithu yonda anali adindo amene analumbira ndithu kuti azateteza nzika za dziko la Malawi posatira ndithu malamulo. Magulu amenewa ndithu achina Richard Chimwendo Panda akuyena ndithu kuti ambwandiridwe anthu amenewa akafotokoze bwinobwino maka ndithu pamene amapanga sponsor ma terrorist ngati amenewa. Ndipo tenga ndithu ndi list ya makosana amene ambwandiridwa maka ndithu zigawenga zimenezi pali ndithu amenewa a Alfred Dala Kadula, a Joseph Gideon, pali ndithu a Lester Kajanga, pali a Howard Kadango, pali ndithu a Mavuto Kanjuchi, komanso pali a Lameki Manduwa Nkasa. Ndina ndithu mwa anyamata amene agwiridwa amene amakhuzidwa ndithu ndi mchitidwe wopanga chipongwe anthu amene asimikiza zimenezi ndi amene ndithu amayimira boma pa milandu amene ndi a Prescott Mwayi Ulipo. Ndi akunena zona kuti akuchita ndithu kafukufuku akumbwandira mmodzi chifukwa choti makosana amene atikhupe kuti tikutsatira bwino kuti amakhala chigulu kwambiri, amatha mwina kukhala anyamata ndithu oposa mwina 100 olo mwina ndithu 300 amatha kufika mmene amanyamukirana ndithu chigulu chawo pofuna kukapanga chipongwe chimenechi. Ndipo tenga ndithu kuti milandu imeneyi inalowa pa 27 October 2025 lomwe ndithu ndi tsiku la lero inalowa ku bwalo la milandu akuti kumene kumakosana ndithu amapempha belo. Ndi oweruza milandu amene atu ndi a Benjamin Chulu anakana ndithu belo la makosana amene akuti sakuwapasa ndithu belo. Komano milandu imene anayipanga adijane mpaka kufika ndithu pa 28 lachiwiri limenelo chakumasana uku ndikuti no ndikumene akapitirize ndithu milandu ya makosana amene. Ndipo peza ndithu angoyambapo kuagwira chabe zimafunikiranso ndithu akuluakulu amene amachoka ndithu ku nthambi za chitetezo amene waso atambwandiridwa akafunsidwa ndithu mafunso awiri atatu makaposatira ndi mmene anagwirira ntchito zawo malo moteteza nzika amatumikira ndithu a chipani cholamula mu nthawi imeneja. Kuphatikizaponso nditi amene ali mtsogoleri nthawi imeneja anthu amene ndithu amene akuyitanidwa afunsidwe bwinobwino. Kuthekatu mwene maganizo pa nkhani imene pamene unazona kuti a Dala Kadula ndi kagulu kawo kaja ndithu kamachita ntchito wawo chifwamba akambwandira ndithu kali ndithu ku chitokosi kwa polisi. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mala News 8 ndi chonga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.